a Chlic. Chlic a Chlic. Helo na, a helo I sesiwn bach arall o Tric a Chlic. Wy'n barod? Mae Sam ac I yn barod? Gobeithio bod chi adre yna yn barod. Ydych da iawn. Diolch I ni fynd drwy'r seiniau. Chi'n cofio, I ni nawr yn cam 3, felly chi sy'n dweud bob sain, dwedwch nhw allan yn uchel. Barod, 1, 2, 3, a bant da ni, pa sain? Ydych chi'n dweud nhw allan? Da iawn chi, dewch I ni wneud nhw gyda'n gilydd. Barod? C, R, P, Y, G, L, S, N, D, F, V. A dyna ni. Ni'n symud ymlaen heddi. Ni'n symud ymlaen heddi I edrych ar pa sain? Ie, Y. I ni wedi gwneud hon yn dyn ni nôl ar y dechrau, yr Y, ar y cardiau meli. Yn ysgol. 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 Ond weithiau Y yn ysgol, ond weithiau if. Mae'n rhoi'r sain I ni wrth ddarllen y geiriau. If, prif. A mae yna rap bach yn mynd gydag e. Sain di yn ysgol, ond fel I yn prif, dyna'r sain. Sain di yn rydw, ond fel I yn dydd. Dewch I ni wneud e gyda'n gilydd. Sain di yn ysgol, iawn. Sain di yn ysgol, ond fel I yn prif. Sain di yn rydw, ond fel I yn dydd. I ni bob amser yn defnyddio'r sain. Dyma'r lythyren yn tyfe ond weithiau I ni'n darllen e fel I. If. Dewch ni roi cynnig arni. Pa un tybed sydd yn y gair bach yma? Nyrs. Mae'n swnio'n iawn. Nyrs. Nyrs. Dyma hi. Nyrs. Yr un sain ag ysgol. Felly mae'n mynd o dan y llun ysgol. Cryf. Mae'n gryf. Cryf. Cyhyrau. Mawr. Cryf. If. Cryf. Ble mae'r cerdyn bach yma mynd? Ydy yn rhoi'r sain ysgol I ni cyrf? Na. Cyrif. Cryf. Felly mae'n mynd o dan prif. Mae cryf a prif yn odli hefyd yn dyn nhw. Cryf, prif. Dewch I ni weld. Crys. Crys. A dyma fe. Crys gwyn glân.
crys. Ble mae'n mynd? Ydy e'n mynd o dan ysgol prif. Mae'n mynd o dan prif yn dywe. Ydy. Rydw. Dyna ni. Rydw. Does dim llun yn rydw. Oherwydd mae'n anodd egluro rydw, ond mae'n air bach defnyddiol iawn i ni. Rydw. Pa sain felly? Ysgol. Ysgol. Cynffon. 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 Pa sain felly? Ysgol. Yr un sain yn ysgol. A dyma hi y gynffon. Cynffon y llygoden. O, ychybi. Dydy Mrs Jones ddim yn hoffi llygod. Ond ble mae'r ysgol? Ydy yn mynd o dan ysgol? Ydy ysgol. Da iawn chi. Ac un bach ar ôl. Bird. Dod ddim yn swnio'n iawn. Bird. Dewch yn i roi cynnig arall arni. Byd. Byd. Da iawn, a dyma ni y byd. Holl wledydd y byd. Y byd. Byd. Ble mynd ni'n mynd i roi e? Byd. Ydy e'n mynd o dan ysgol? Byd. Ydy e'n mynd o dan prif? Ydy mae e'n ardderchog. Nawr, casglu'r cardiau. Dyna gwaith Mrs Jones, ydy casglu nhw i fyny. A'i chi yn mynd i sillafu'r geiriau yma nawr. Os gyda chi bapur a phensil yn barod. Da iawn chi os ydych chi wedi paratoi. Da iawn. Dyma ni te. Fe wna i dweud y gair cyntaf oherwydd does dim llun. Rydw. Ac ym mhob gair, cofiwch, ym mhob gair heddiw, bydd angen y slythyren yma. Ym mhob un o'r geiriau. Os yw e'n gwneud y sain neu os yw e'n gwneud y sain i. Felly, rydw. Mae hwnna'n un bach hawdd yn dywe. Ydych chi wedi ysgrifennu rydw? Dewch ni wneud y bysedd. Rydw. Dyma ni. Rydw. Rydw. Does dim angen y saib arnoch chi, mae yna un helpu ni i ddarllen ac i sillafu. Rydw. Mae modd i chi giro y sillafau. Rydw. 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 Mae'n helpu ni weithiau. Dyma ni'r un nesa. Y lygod yna, dydy Mrs Jones ddim yn hoffi. Ond be sydd gan y llygoden? Cynffon. Cynffon. Ysgrifennwch y gair. Cynffon. Bysedd. Cynffon. Mae angen bys arall. 6 sain i gyd. Ffwrdd â chi. Ysgrifennwch y gair. Dwedwch y sain bob tro, mae hynna'n eich helpu chi. A gewn ni gip arno fe. Cynffon. Ydych chi'n edrych yr un peth ar wahân i'r saib? Ydy? Da iawn chi. Nawr, yr un nesa, beth ydy hwn? Byd. Byd. Ysgrifennwch byd. B-I-D. Cofiwch. Sut i gynnwys y sain i na? Ydych chi'n barod? Da iawn, a dyma ni. Byd.
Cryf. Cryf. Ysgrifennwch y gair cryf. A fe newn ni'r bysedd hefyd. Barod? C-r-i-f. Byddwch yn ofalus, mae tric ar yr un a nice. I prif. Ond sut i ni'n sillafu'r gair cryf? Dyma ni. Ydych chi'n gywir? Da iawn. Beth ydy hwn? Ie, crys. Crys. Dewch ni wneud y bysedd. C-r-i-s. Felly mae angen 4 sain. 4 sain yn y gair. Ysgrifennwch crys. Byddwch yn ofalus gyda'r i fach na. A dyma ni. Crys. Ar un bach ola. Pwy ydy hwn? Y nyrs. Nyrs. N-y-r-s. Nyrs. 4 sain. Ysgrifennwch nyrs. A dewch i ni gael cip. N-y-r-s. Nyrs. Ydych chi wedi sillafu fe'n gywir? Roedd hwnna'n eitha syml yn oedd. Oedd, da iawn chi, ardderchog. Felly dyna ni am y tro. Y sesiwn fach wedi dod i ben. Felly hwyl fawr wrtha i, a hwyl fawr wrth Sam y ci. Hwyl fawr. Chlic CAM.